Khulumkha Khumpui TV nai tongnai takhuk tei bukhuk songno, norokno lamsogo Khumpui TV o. Ang norokni takhuk Kishore. O jorao chwng Rajbari o je Tipra Motha kwplai wngmani yagulo tini tabuk puila malaikha darano, da Animesh no, da Kotono, puila no je kwplai wngmani 10,000 ni sai bo kwbang margin bai kwplai wngmani belai belai kheno hambai tei chini Khumpui TV ni phaising teibo nono hambai yapharo. Hwnkhe puila no bahai ma tongkha kwplai wngwi nai? Na, je kuno jaga kwplai wngkhai to borok ton tongthogo hai se, chwngbo tongthogo. Phiyaba mo tongthok thani chwng borokni thani kok rima kokrokno bo chwng muitu wngo hai se. Borok chwngno vote rwkha, chwngno asawi, chwngno puitu chawi. Borokni samung ma tangnai, mo ekta big responsibility. Bubagra thajing press meet o bo sakha, kwbangma bodol election ni age kok sao, kintu a kokno narwkya borok kwma. Chwng abo ahai party wngna bo muchungya. Borokno je kok rimani chwng a kogo tongna muchungo. Nwng bai je Khumpui TV o puila je kok lama, swrai swrai kok lama nwng sai khwnarmani je ADC haphungo chwng bubagra bai samung khalai tongo. Aphuru to election wngnani kuno obo hai kwrwi kho. Je aphuru kubui kubui da puitu chajak je kubui kubui no raja ni yak romwi no ADC haphango kwplai wngwi phainai hinwi ne. Naide raja thajingo sakha je chwng ekta white paper publish khlainai, je ADC o bwswk khomota tong, bwswk rang phai, o rang rok biyang thang, bahai khe khlaijak, tangwi ADC 35 bochoro perwi maliya, mo kok rok kintu jonogon siya, mono chwng jonogon no sirinai. Tei jodi bini khomota kwrwi no wng tongkhai, rang kwrwi no wng tongkhai, chwng a rangni bebosta khaina chwng chaitoknai hai khe. Ang takbo nini studio thangphuru kok saman muitu tongo je financial problem abo ekta excuse se hai khe. Chwng mone khlaio je chini capability, chini je strong team, chwng tabuk jitiwi phaikha. Mo team bai chwng je aim twi, objective twi ADC 1985 o sixth schedule wngkha, o aim and intention tabuk se bubagra tei bini strong team bai jai jai khe chwng a samungrokno khlai mano hwnwi ang chongo. Je kok kasai tongo tabuk je sixth schedules ni bisingtwi bo kwbangma bini khomota tongo, je khomota rokno thanai haphang chwng thanai sorkar khlainai rok borok abono khlai liya hwnmani, obo khe norok tabuk khlainai da? Obossoi khlainai, bini bagwino bubagra sak baithang ADC election o bo vote batai laikha. Ang hai borokno ang actually assembly se bwchanani kok tongmani. Bubagra ano sakha, "No, we have to have very strong team." Je borok rok constitution no kaham khe nai mannantwi ebong Delhi rogo thangwi Prime Minister, Home Minister rok bai salaima bisingtwi chini tamo tamo empowerment chwng khlai man. Specially chini Greater Tipraland no chwng reality o tubuna hwnkhe strong team nangnai hinwi se kintu ano bo ADC o bwchadi hinwi ang bo ma bwchao hai. Hwnkha khe je kwbangma to kok silchajak kha, chongmani jora rogo kwbangma mwnwi kothok kok bo nini phaisingtwi khe nono majra berjak kha. Ulo khe bubagra bo nono khe mwnwi kothok khe no sakha je narot hinwi ne. Hwnkhe nwng khe je kok kwrwng ba siwo hwnwi de abo hai khe pharjak kha. Borok chajakya borok to tongo hai se. Chajakya borokni obab kwrwi hai se. Chajaknaini bo tongo. Tini chajakya borok slai chajaknai kwbangwi no 10,000 margin mano hai se. Aborokno ang importance riya, ani tamo khlai tai. Thinango ang tam ma khlainai bubagrani team o tongwi ani khlai tai tamo. Dophani bagwi ang tam samung tangnai, ang abono se kotor khe nugo hai se. Abono hwnkha khe kwplai wngmani yagulo nwng sabono, mane o kwplaini je phol sabono yapharna muchungo? Mo definitely mo joy bubagrani joy hai se. Chwng bubagrani team members. Ebong chwng samung tangkha, chwng tangya ya. Phiyaba the credit goes to bubagra. Bubagra hwnkha khe obviously bubagra do CM wngnai, CM bubagra da wngnai naki kubun borok? Obossoi ano jodi kebo swngkha hwnkhe, bubagra nije swngkha hwnkhe, ang miya bo bono sao, "You have to be the CM of Autonomous District Council." Khe nono hwnkhe bu pod rok rwtha tong? Na, bubagra tamo ani bagwi tamo assignment thik khai tonkha je bo khlai di hino abono khlainai. Paithak hwnkha khe bu dino norokni je Bijoy Utsav? Na, abo ma salainai. Tabuksa ang phaiwi Bubagrano press meet o malaio. Bubagra bai ang tini jitimani ulo kok salai. Bo bo ano congratulation rwkha, ang bo bono ma rwkha. Ebong chwng aphuru ma salaikha je you come back, nwng Agartala kiphilwi phaidi, karon onek kisu salaina nangnai, chapna nangnai. I came back, ang just tak 1 second phano bo bai kok ma salai kha. Salainai, salaima ulo to nok sinai. Belai belai kheno hambai, om hai ni jora bo Khumpui TV no jora belai belai kheno hambai. Hwnkhe wngkha chini takhuk okra, takhuk Animesh Debbarma bini kwplai wngmani yagulo Khumpui TV ni mangpili o. Nai tongdi Khumpui TV, norokno teibo mangpili phunuknai. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tabuk mana hwno bwlasa gas, pasi thangkha. Gas paiya hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokphaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623.